Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Mas Rama. Ada Dek Jihun, ada Mas Henip, ada Mas Reksa, Mas Iqbal, ada Mas Abdul, ada Mas Silo, dan ada Mas Riko. Mas Riko memakai barungan apa, Mas? Wah, barungan hiu. Mas Silo memakai barungan. Terus ada Mas Abdul. Mas Abdul memakai barungan apa, Mas? Wah, singa besar. Terus ada Mas Iqbal. Mas Iqbal memakai barungan tutul. wah, tutul apa? Telon. Oh, telon. Terus Mas Reksa memakai Telon merah. wah, telon merah. Mas Henip memakai barungan ular. Dan Dek Jiun Pakai barungan hitam. wah, barungan hitam. Dan Mas Rama memakai barungan singa kecil. Yo, Mas Reksa dipakai, Mas, karo Mas Iqbal. Woi. Wah, ganteng kok Encen Mana duduk, ayo duduk. Berita bareng. Kabar kumpul dumateng Moro Kiarso, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring. Keranten panggenanipun inggih radi sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas ring. Keranten panggenanipun winat. Yo, ora usah. Wes yo, Mas Reksa karo Mas Iqbal. Ya sekarang Mas Abdul karo Mas Rama yo, Ma. Gak boleh. Orangnya siapa? Gak boleh tenang. Gak caplak apa ya? Gak caplak barungan loh, gak boleh ya. Gak boleh ya. Kok bariki bareng-bareng. Yo wes yo, Mas Rama karo Mas Abdul. Yo saiki Dek Jihun karo Mas Henip. Ayo Nip. Ayo bukan pesona budi. Metu kurang beli angan, kan? Ya lapi kita nah. Ayo toh Hun. Saya duit nek jero. Sepiro lek 10.000 ora? Kamu
gede ora. Oh, kamu baru bangun. Kamu baru bangun. Kim baru. Kok mandiin tante nih kene. Ijek satu tok. Ya nek mbocek balik karepmu wes ya Jun wes. Ya Mas Hanif wes. Yo saiki Mas Silo karo Mas Riko. Ayo ko semangat ko. Ya matanya tak habisin ya. Tak bilang saya urus sarapan. Mantuk. Lagi mantuk gak apa-apa. Ayo ko. Ya wes yo Mas Riko karo Mas Silo. Ayo Dul, oke guys. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dadah.